Merhaba, Rantav kanalına hoş geldiniz. Ben Kamil. Bu video içerisinde drone ile çekilmiş görüntüleri nasıl 3D modellemeye çevirebiliriz diye sizlere göstermek istiyoruz. Ben drone diyorum ancak herhangi bir fotoğraf makinesiyle de çekebilirsiniz ve telefon da olabilir. Herhangi bir nesneyi ayrıntılı bir şekilde çekerseniz bu 3D'ye çevrilebilir. Şimdi ben burada hızlı bir şekilde anlatmaya deneyeceğim kendi kısmımı. Aynı zamanda programı hızlıca tanıtacağım sizlere. Ben buradaki drone ile çekmiş olduğum görüntüleri Muhammed Ali arkadaşıma atacağım ve kendisi sizlere bunları 3D modellemeye nasıl çevrildiğini Meşrum adlı programıyla gösterecek. Bu tamamen ücretsiz bir program ve aynı zamanda telifsiz. Yani yapmış olduğunuz çalışmaları herhangi bir projede kullanabilirsiniz. Bu oyun olabilir veya herhangi bir animasyon için çalışma. Yani fark etmez, bu size kalmış bir şey. Ancak birkaç ayrıntılı eklemek istiyorum. Yani nasıl yapılmalı konusunda. Çünkü ben ilk başta hatalar yaptım ve bu videodaki kullanılan çalışmada da birkaç bir örneği var. Yani hata olarak. Mesela bu kısmında görebilirsiniz. Burada tekstür ve aynı zamanda modelin kendisinde bir hata var. Bunun sebebi ise yakından çekmediğim için oldu bu. Ve aynı zamanda bazı kısımlar, yani diğer kısımları çok gerçekçi, daha iyi olduğunu görebiliriz. Bu daha yakından çekilen görüntüler olduğu için oluyor bu. Ve aynı zamanda önemli bir kısım daha var. Yani bu sizin aldığınız görüntüleri tamamen teker teker programa hangi konumda olduğunu belirtmek zorunda değilsiniz. Bu da büyük bir teknoloji, yani gelişmiş bir şey. Çünkü programın kendisi her şeyi algılıyor ve neyin nerede olduğunu kendisi biliyor. Bu sebebiyle birçok konumdan, farklı yerlerden görüntüler almanız gerekecektir. Ve bunu belki başka bir videoda, başka bir konum üzerinde nasıl çekildiğini gösterebiliriz. Çünkü bu videoda çok nasıl çekildiğini göstermedik ve aynı zamanda benim drone görüntülerim de biraz garip. Yani video çeker gibi resimleri teker teker aldım. Ama özetlemek gerekirse bir sahneyi fotoğraf aldığınız zaman bunu hem uzaktan hem yakından birçok yerden alabilirsiniz. Ve bunun resim sınırı da yok. Ne kadar alırsanız o kadar ayrıntılı görünecektir. Şimdi önemli bir kısım daha var. Bu da ışık konusu. Çünkü siz bunu bir projeye aktardığınız zaman o projede başka bir ışık kaynağı olacaktır. Ve bunun sebebiyle objede yansıyan parlaklıklar görünebilir veya gölgeler. Bunlar olmaması gerekiyor ve bunu nasıl engelleyebiliriz diye sorarsanız güneşin çok olmadığı bir vakitte gitmeniz gerekecek. Yani iyi bir hava durumu şartları da lazım. Ne kadar az gölge olursa o kadar iyi. Hani renkler sade olması sorun olmayacak bu sizin için. Çünkü zaten projenizde bunları değişik bir şekilde, kendi dilediğiniz bir şekilde daha doğrusu ayarlayabilirsiniz. Kapalı bir alanda çekmek istediğiniz zaman mesela değişik objelerde parlaklık sorunu çıkabilir veya yansıyan bir şeyler olabilir cam üzerinde vesaire. Şimdi bunları biraz engellemek zor olabilir. Un gibi bir şeyler eklerseniz, yani çok abartmadan tabii ve güzel bir şekilde yayarsanız bunu obje üzerine, bu parlaklığı biraz azaltabilirsiniz. Objem beyaz olacak falan diyebilirsiniz. Bu birkaç çalışmada kullanılabilir tabii, her zaman değil. Ama ardından bunu editleyip, yani programlar üzerinde editleyip, Blender olabilir veya herhangi bir program, daha güzel renklendirme gerçekleşebilir. Çok önemli bir detay daha var. Bu yapmak istediğiniz projeye göre değişecektir. Yani alınması gereken görüntüler vesaire. Çünkü diyelim ki bir oyun için yapıyorsunuz bir sahneyi ve drone ile çekerseniz çok büyük bir sahne olmaması daha iyi olacaktır. Nedeni basit, optimizasyon konusuna giriyor bunlar. Yani tabii kullandığınız programlara göre değişecektir. Çünkü artık Unreal Engine 5 üzerinde Nanite teknoloji sayesinde poligon sayısında çok önem yok. Yani ne kadar kullanırsanız kullanın, bu program oyununuzun kasmamasına yardımcı olacak. Ancak yine de başka bir yönden optimizasyon iyi değil. Bu da sizin çalışma yönteminize etkileyecektir. Diyelim ki bir objeyi hareket etmek istiyorsunuz veya bir şeyi silmek istiyorsunuz. Bu bütün projeyi, yani bütün çalışmayı daha doğrusu hareket etmesine sağlayacaktır. Bu yönden size iyi bir optimizasyon olmayacaktır, yani çalışma olarak. Onun için bazı konumlarda teker teker çekmeniz daha mantıklı olacaktır. En azından ayrıntılı bir çalışmalar, ayrıntılı bir editler yapılabilir o modellemeler üzerine. Veya direkt, hani başka bir amacınız varsa direkt bir komple bir saniyede çekebilirsiniz ve bu sizin işinizi çok kolaylaştıracaktır. Artık bu tamamen size bağlı. Yani yapmak istediğiniz çalışmaya göre değişecektir özet olarak. Şimdi ben bu anlatım kısmını çok uzatmayacağım çünkü en önemli kısmı da bu değil. En önemli kısmı Muhammed Ali'ye ait. Çünkü o kendisi sizlere çekilen görüntüleri direkt 3D'ye çevirecektir. Ben daha çok uzatmadan ona bırakacağım videonun devamını ve bunu da eklemek istiyorum. Bu videoda sadece drone ile çekilen görüntüler, ancak başka videolarda telefonumla gerçek bir sahneyi Blender üzerinde gerçekleştireceğim. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Herhangi bir sorularınız olursa da Discord sunucumuzda veya yorumlar kısmında da sorabilirsiniz.
Merhaba, Meşrum programını tanıtacağım. Meşrum programını ilk açtığımızda karşımıza gelen ekran bu şekilde olacak. Buraya görsellerimizi sürükleyip bırakabiliriz. Sürükle bırak yöntemi bazen probleme neden olabilir. Program dosya konumlarını dosya konumları yüzünden hatalar verebiliyor. O yüzden direkt buradan import images ile fotoğrafları içeri aktarırsanız daha iyi olabilir. Sürükle bırak yöntemiyle hatalarla karşılaşan insanlar var. Fotoğrafları buraya aktarıyoruz. Daha sonra Image Weaver kısmında fotoğrafımızı görüntülüyoruz ve burada zaten 3D Weaver'da 3D alanımız var. Fotoğraflar modele dönüştürüldükten sonra 3D modelimizi bu alanda görüntülüyoruz. Bu alanın hemen alt kısmında ise iki ana bölüm var. Bunlardan birincisi Graph Editor. Düğümlerimizi burada görüntülüyoruz. Burada da düğümlere ait loglar ve ayarlamalar yapılıyor. Task Manager sekmesinde ise hangi düğümdeysek o düğüme dair ilerlemeleri görüntülüyoruz ve bu ilerlemelerin daha detaylandırılmış bir şekilde görüntülendiği kısım ise log ekranı burada. Graph Editor'a giriyorum. Graph Editör'de düğümler bu şekilde sıralanmış durumda. Düğümlerden önemli olan 3 düğüm var. Önemli olan düğümlerden birincisi Motion düğümü, diğer önemli olan düğüm Meshing ve diğeri ise Texturing düğümü. Yani Blender ile ilgili olan bu 3 ana düğüm. Bunların dışındakiler de önemli düğümler fakat en önemli düğümler bunlar. Bunlar ana düğümler olduğu için sorun yaşaması en yüksek olan düğümler de bunlar. Eğer fotoğraflarınızı yüklediyseniz ve burada ilerlemeyi başlattıysanız, daha önce herhangi bir bilginiz varsa ve ilerlemeyi başlattıysanız, Motion düğümünde turuncu olarak takılı kaldıysanız, takılı kalma sorunu yaygın bir problem. Takılı kalıyorsanız fotoğraflarınızla ilgili yeterli veri yazılımda yok olabilir. Fotoğraf makinenizi ya da telefonunuzun değerlerini burada programın text text klasörüne bilgilendirmeniz gerekiyor. Oraya giriş yaptığınızda program onları daha iyi algılayacaktır ve bu sorunu da çözebilir. Ya da fotoğraflarınızda çok fazla bozulma olabilir. Bu yüzden olabilir. Meshing kısmında takılı kalabilirsiniz. Meshing kısmında olası problemin olası çözümü max point değeriyle oynamak. Max point değeri gördüğünüz gibi burada çok yüksek bir sayıda. Max point değerini yarıya da düşürebilirsiniz. Yarıya düşürmekte sorunu çözüyor. Ya da biraz daha iyi olmasını istiyorsanız daha yüksek ve fakat o 50 değerinden daha düşük bir değerde yapabilirsiniz. Bu herhangi bir sorun vermediği aşamaya kadar bunu yükseltebilirsiniz. Burada Attribute'dan bu ayarları yapıyorsunuz. Loglardan detayları görüyoruz. İstatistikler zaten işlemcimizin ve ekran kartımızın, RAM'lerimizin ne kadar kullanıldığı ve performansı görüntülüyoruz. Status durumu zaten status zaten Task Manager'da durum ilerlemelerini gösteriyor. Ve burada son olarak dokümantasyon ekranı var. Attribute'a yeniden geliyorum ve buradan daha önce yaptığım bir projeyi açıyorum. Projeyi kaydetmiyorum. Yeni bir proje açtım. Bu proje daha önce oluşturduğum bir proje. Bu projenin görüntüleri drone ile çekildi. Telefon, fotoğraf makinesiyle de olur. Herhangi bir şeyi çekebilirsiniz. Bu şekilde çevreleri de oluşturabilirsiniz ya da herhangi bir objeyi de oluşturabilirsiniz. Burada motion düğümünü görüyorum. Burada motion olmasının nedeni ilk olarak ben sondan değil motion aşamasından başlatıyorum. Başlatmak için zaten düğme sağ tıklıyorum ve compute ile süreci başlatıyorum. Compute dediğimde fotoğraftan modele dönüşüm işlemi başlıyor. Motion düğümüne geldiğinde motion düğümü oluşuyorsa, herhangi bir sorununuz da yoksa, motion düğümü oluşuyorsa burada üzerine çift tıklayarak motion düğümünü ön izleyebilirsiniz. Buraya kadar oluştuğunda herhangi bir sorunla karşılaşmıyorsanız bu iyi bir sonuçtur. Buradan sonrasında da büyük bir sorunla karşılaşmayacağınız garanti değil ama karşılaşmanız çok olası değil. Eğer burada bir sorun yaşıyorsanız zaten dediğim gibi fotoğraf verileri yeterli değildir. Ne kadar yeterli olduğunu üzerindeki simgelerden anlayabiliriz. Burada fotoğraflarım sarı bir etikete sahip. Sarı etiket gayet yeterli olduğunu gösteriyor.
Yeşil etiket ise %100 yeterli olduğunu gösteriyor. Sarı olmasının nedeni burada göründüğü gibi sensör değerlerinin olmaması. Sensör değerleri yok fakat fotoğraflardan program bunun ortalamasını alıyor ve ne kadar yükseklikte olduğunu gösteriyor. Bu fotoğraf yaklaşık 7 metre yukarıdan çekilmiş gibi bir bilgiyi size verebiliyor. Bu yüzden bu çok büyük bir problem olmuyor. Fakat turuncu ya da kırmızı renkli etiketli fotoğraflara sahipseniz Motion aşamasında takılmanız çok olası. Sarıyla devam ediyorum. Herhangi bir sorun olmadığında Motion aşaması oluşuyor. Çift tıklıyorum ve Motion düğümünü ön izliyorum. Daha sonra Texturing'e geliyorum. Burası oluştuktan sonra burası oluşmaya devam etmeyecektir. Burayı ayrıca başlatmam gerekiyor. Yine Compute diyorum ve buradan buraya kadar olan kısım başlıyor. Bu arada yaşayabileceğiniz ana sorun meshing kısmının max point değerleriyle oynamakla çözülür. Burada sorun mutlaka çözülecektir. Meshing kısmı oluştuğunda çift tıklıyorum. Meshing düğümüne çift tıkladığımda elime ulaşan model bu şekilde. Model tabi gördüğümüz gibi ters dönmüş bir şekilde. Bunu kapatıyorum. Model bu şekilde. Modelimize ulaşıyoruz. Gayet iyi. Daha sonra texturing düğümü oluşuyor ve ona da çift tıklıyorum. Çift tıkladığımda ondaki sonuca da ulaşıyorum. Bu şekilde meshing düğümünü kapatabilirim artık. Meshing düğümünü kapatıyorum ve şu an karşımda bütünüyle oluşmuş model duruyor. Fotoğraflar üzerinden oluşturulmuş model bu şekilde. Gördüğünüz gibi Texturing'e çift tıkladığımda bu aşamayı görüyorum. Bunu kapatıyorum. Mesh'i görüntülüyorum. Onu kapatıyorum ve Motion aşamasını görüntülüyorum. Motion aşamasında kameraların konumları ve renklendirme değerleri görünüyor. Daha sonra Mesh oluşuyor ve daha sonra Texturing oluşuyor. Ne kadar poligona sahip olduğumuz da görünüyor. Yaklaşık 3,5 milyon kadar poligona sahip bu model. Burada diğer bir ayar ise display ekranında yapılıyor. Display ekranında fotoğraf eşlemeye tıklıyorum ve burada hangi fotoğrafı seçtiysem modelime bu fotoğrafı getiriyor. Model üzerine getiriyor bu fotoğrafı. Burada seçeceğim fotoğraf bu olduğunda modelimin üzerinde bu fotoğrafı ön izliyorum. Bu şekilde fotoğraflar modelle ne kadar eşlenmiş, ne kadar eşlenmemiş bunu görebiliriz. Bu şekilde çekiyorum. Fotoğraf bu, oluşan model bu. Burada gördüğüm gibi kenarlarda özellikle bir bozulma var. Çünkü buradan geçişte hızlı bir geçiş var ve bu da bulanıklığa neden oluyor. Bu bulanıklık da model dokularına birebir olarak yansıyor. Doku kalitesini daha da yukarı çıkarabiliriz. Doku kalitesi zaten çektiğiniz fotoğraftan oluşturulduğu için daha yüksek çözünürlükte fotoğraflar çekerseniz doku kalitesi de o kadar yükselecektir. Burada başlangıç olarak doku kalitesi 8K olarak oluşuyor. 8K daha sonra 2 kat aşağı düşürülüyor ve 4K olarak dışarı çıkıyor. Otomatik olarak bütün UV haritaları oluşturuluyor ve 4K olarak dışarı çıkıyor. UV haritaları ise burada zaten Unwrap metodu söylüyor. Basic, LSTM ve ABF olarak Unwrap metodu var. Basic'i seçiyorum çünkü LSTM ve ABF Mushroom üzerinde şu an çalışmıyor. İlerleyen güncellemelerde çözüleceği söyleniyor. LSTM zaten Blender'daki Unwrap'in temel algoritmalarından bir tanesi. Geliştirilmiş bir versiyonunu kullanıyor Blender. ABF ise LSTM'in farklı yönde geliştirilmiş bir versiyonu. ABF doğal objelerde, doğallığı ön planda tutan şeylerde daha iyi sonuçlar verdiği söyleniyor. LSTM ise normal modellemelerde daha iyi sonuç verdiği söyleniyor. Fakat Basic'i seçersek de kötü bir sonuç elde etmiş olmuyoruz. Burada başka yapabileceğimiz herhangi bir şey yok. Texture kalitesini istediğiniz kadar düşürebilir ya da yükseltebilirsiniz. Fakat fotoğraf kaliteniz 2K ise burada 8K bir doku oluşmuyor. Çok fazla pikselleşmeye neden olabilir, çok fazla bozukluk çıkabilir. Burada fotoğraf eşlemeye devam ediyorum. Gördüğüm gibi fotoğraf eşlemelerinde hataları belirlemek çok kolay. Çünkü
Burada bir fotoğraf çekiyoruz. Fotoğrafta herhangi bir sorun yok. Fakat burada bir problem, bir bulanıklık olduğu görünüyor. Çünkü fotoğraf geçişleri biraz hızlı olduğu için probleme neden oluyor. Burada gördüğümüz gibi model bu kadar oluşmuş, devamı oluşmuyor. Model tam olarak buraya kadar oluşmuş. Buradan devamının oluşmamasının nedeni yeteri kadar fotoğraf ve yükseklik verisinin olmaması. Kamera o açıyı görse bile orayı oluşturamamasının nedeni oraya dair yeteri kadar yükseklik verisini algılayamaması. Fakat buraya kadar buradaki kısımların yükseklik verilerini algılayabiliyor. Kameranın konumlarını motion aşamasında belirliyor. Burada kamera olduğu için bu kısımların yüksekliklerini algılayıp dokularını ve modelini oluşturabiliyor. Fakat daha ilerisine dair fotoğraf açısında görünse bile yeteri kadar yükseklik verisi barındırmıyor. Eğer kameranızı bu konumlara da taşırsanız oralarında yeteri kadar verisi olacaktır ve program bunu oluşturur. Oluşum süreci Oluşum süreçleri genelde çok uzun sürmüyor, çok kısa da sürmüyor. Log ekranından bakacak olursam başlangıç 18.50, son düğümün oluşumuna bakacak olursam 21.50. Yani bu modelin, bu sürecin oluşumu 3 saat sürüyor. Buna göre sisteminiz bunu uzun ya da kısa sürede bitirebilir. Sisteminiz çok iyi ise kısa sürede bitebilir. Fakat çok aşırı kısa sürede de sürmüyor. 3060 ekran kartıyla 3 saat sürüyorsa geri kalanını siz hesap edebilirsiniz. Fotoğraf eşlemelerinde herhangi bir sorun olup olmadığını daha fazla görüntüleyebilirim. Burada önemli olarak dikkat edilmesi gereken şurada da göründüğü gibi gölgelendirmeler. Bu gölgelendirmeler çok gölgede çekmek gayet iyi. Fakat gölgeler eğer belli bir yöne düşüyorsa ve güneş çok yüksekse burada başarılı bir sonuç çıkmayacaktır. Çünkü güneş çok yüksekse ve burada bu gölge sağa doğru veya sola doğru düşüyorsa ışıklandırmanızı da oyun içerisinde buna göre yapmanız gerekecek. Oyuna ya da herhangi bir yere kullanırsanız bu aseti bu ışıklandırmada büyük bir soruna neden olur ve uyumsuzluk çıkarır. O yüzden gölgede fotoğrafı çekmek çok daha iyi. Bu şekilde çok büyük sorunlar oluşmuyor. Bu direkt gölgeler herhangi bir sorun çıkarmıyor. Direkt iyi bir aset olarak oluşuyor. Burada gördüğüm gibi fotoğrafım ve burada da gördüğüm gibi 3D modelim var. 3D model burada gayet iyi oluşuyor fakat burada arkası görünen bir obje var. Yani burada bir pencere var. Fakat 3D modelime geliyorum ve işlemeden çıkıyorum. Gördüğüm gibi bu şekilde sorunlar oluşuyor. Eğer pencerelere daha yakından bir bakış açısı kazandırmazsanız kameraya, burada evet görüntü olarak iyi görünüyor fakat bu görüntü dışarıyı gösteren bir görüntünün plainleştirilmiş hali. Yani dışarı görünmüyor buradan. Görünen kısımlar var fakat yeterli değil.